Rimane un buon dia e un feliz sabato. Mi sono sicuramente contento per mi pormi era tanto caro che dita se ne vino. Mi dirà alle mie. Sicuramente contento anche con il Signore che guida di una forma meravigliosa. Non per confermare alle mie. Nel momento come llega a iglesia, mi queda assombrar e tema di pavimento. Ando planetamente lo qual il Signore ha indicato durante la settimana per poter presentare il pavimento. Pues, nos Dios ta trama maravillosamente. Ande seguimos por ti confianza de ti. Por mí que nos va a tener unos temas de Abimeita, la que nos vamos a ver si no palabra de Dios. Nos trata que tú nacieras por nombre sea santificado ahora y por siempre. Tanto y nos llamamos Señor. Obríamos para crecer que palabra Abimeita. Pero nos que pedimos, nada de nos mis, pero turcos. A través del Espíritu. Amén. Cantidos, hermanos. En el nombre precioso de Cristo. Amén. El tema ya me entra, me atitulé y con título esta zona de que chistoso. El título está mi nota paisaje. Aquí no está para el site. La otra. La otra. La otra. Mi nota para el site. Pisa por mes. No pisa por piscina. El punto está para por mes. Pone para por mes como nota para el site. Mi termini di Iglesia di E Ora di Potere. Mi nome è Tavendo il Nord. E durante il tempo, differente via, mio romano sta presente, tanto come presenza di mio romano, a iega di predicare, fammi da promè bes, e da un onore anche. Amen. Mi ta leader di Ministerio di Ende Homber na Ora di Poder, anto nos tiene costumbre di turcia domingo, 6 ore di maita, pa nos vai e quibra e palabra o otro na tras di aqualetra. E non differente di nos homber na di iglesia e Ora di Poder, vai junto. Para nos por Javier, palabra de Dios, estudie, pasine y nos por crece espiritualmente. De un día ocasión ahí, nos estaba de estudia un Corintio Nanges 3. Ando un Corintio Nanges 3 tiene el tema de amor. Ahora nos estaba de estudia el tema ahí, un romano alanta, ando. Ele explica-nos de uma situação de um matrimônio. Maia, explicação aí, of a história de situação de um matrimônio, mas em uma chá particular. O que é que eu estou de matrimônio aí? É homem que morreu tortos, tapa-tapa, traga. E mulher, ganhando sua placa, a decidir que deve comprar auto novo. E não consulta que homem, não diz a homem nada, ela vai à agência, ela escolhe auto de seu colo, de seu agrado, ela soro de paga e auto, ela soro de la ganhar cor e auto,
e la capone numeri pace regga su sicuro di equalta questa pincas e la pai busca solo per parte varie no pincas tempran di modo che sumani se ora che non berlanta me inta in molto nuovo nuovo parati l'antiporta di casa o come immaginavo che su presti che non è tenga in e la che da poco assombrato sono che mi a chi che sto tomando lo gatti e la punto su signora a chi che sto passando e dice che mi ha ottenuto andiamo a dire da che è forma che è costa da tomare lo gatti a chi tenga non di niun classe di comunione entre abocumi con botavai e hasi lo qual bohanya tabon ante la quen certo texto nan den Bible un dia texto nan ke la quen den Bible tabata Genesis 3 versículo 16 e versículo do piso nosso assim aqui. E moe, Deus avisa. Lo mi multiplica, mas a roupa mês, botolô na hora de parto. Cutolô lo borra em ayú. Toh! Bodeceio lo tá papo esposo. E que lo manda ribapô. E dico, signora, va ascolta il texto lì? Va comprendere bene come costa questo tuo lugar? Non nota se costa di forma anche. Veramente, non sapeva papia toccante di esposa. Tanto è importante per noi ponere enfasi riva esposa. No esposo, esposo tal dia com pensa na dor. Parte para mim, está tocante de esposa. No momento que você pensa, por nota para o site, planifica como você está esposa. É verdade? Se você não quer estar esposa, você tem que tomar lugar e vai sair. Pero antes de este caso, no es que pone énfasis riva esposa. Para votar esposa, planifica e ore, como me sentir tres principios más importantes. En primer lugar, como me sentir un hombre, en dos lugares, como me sentir casar, y por último, en tres lugares, como me sentir un carne. È parola di Dio, papà. Bon non porta esposa sin un uomo. Bon non porta esposa sin trenta di una relazione di matrimonio. Bon non porta esposa si bon non pira in carne posandos. Ora, bon mister di un uomo. Manera nos acaba de leer esa de Génesis 3, versículo 16, nos está comprende e ore que el hombre me esperte en autoridad de papá. Esposa no hay que dar tiempo. En la zona agradable, ¿no? Pero tiene una unificación mucho más profunda. Con simplemente papel de autoridad. ¿Ya? Yeah? Pero el hombre me esterta es un contiene palabra de pisa. En lo cual de pisa. El mester ejerce autoridad. La palabra de Dios avisa nos. Montame a entender.
pero está bonita para nosotros aquí sí, dentro de su aspecto. Pues, para nos comprender bien, en el momento que nos tiene un hombre, nos como cristianos, no solo cristianos, cualquier gente secular también me se permite autoridad. Ripeto, nos esposan. Y dos puntos, un mister está casado. Por favor. Casar significa que un mister dentro de un enlace matrimonial. A vendía nos ha bombón que tiene diferente otra forma para nos pensar que es ser otro también esposo o también esposa. Pero nos no te referen a ese ahí. Pero te muestra nos que nos mestierta esposa y esposo tiene forma de enlace matrimonial. De con el otro nota bien netamente na cuenta ahora que nos tapapia de esposa y esposo. Y con mi que me encuentro el otro. Y tapapia que nan de contrato nan que nos tercera. A vendía nos tercera, manera no tenía menos holandés. Sama leyes contrato. Nos tercera un acuerdo, nos tapaina un notario, nos tra un acta. Tanto a base de acta y ore nuestra visa del pueblo que nos está casando. Pero nos no hay gran chino, no hay así, es parte judicial de que el país está requerido, ni nos no hay iglesia tampoco para nos pedir la bendición que el sacerdote lo tiene arriba en vida de la. Ahora, contrato de un party más egoísta, más personal del gente. El party de contrato está, si vota cumple con mí, a mí lo cumple cubo. Tu contrato, te sei de base de un contrato. ¿Ya? Si me afiaba un ser, habló para que a mí. No se trata de un contrato con otro. ¿Ya? Entonces, en vida matrimonial, matrimonio, digo, es un mes, no es un contrato. ¿Qué decir? Ahora que nos será acuerdo, de alguna manera nos te llama, Sama Leibniz Contract. Entonces, nos te llama otro concubina, pues, tiene contrato, nos te llama otro como tal. Nos no hacerá un acuerdo, nos no hacerá un enlace matrimonial. ¿Qué cota de diferencia entre un enlace matrimonial? Manera más explica, contrato tiene que ver con es un el contratante con el otra partida, es decir, dos partidas. De un vida matrimonial está otro. Entonces, si vos haces, lo miras. Pues, mi relación con el otro de un vida matrimonial no está depende de Kiko es así. Está a base de Kiko a mitad así. Mi nota de cinta guarda, que está ahora mi casa, está cocinando para mí, o para sombra está así con regularidad, te orecí mi cabeza si compras en el supermercado. Mi tesoro, primeramente, fue comida de en casa. Si es cocina o queda sin cocina, mi relación con esta queda más un coso. Tengo contrato en la cena. Tengo contrato, no está probando nada. Entonces, una vez que no cumple, si algo no cumple, a mí no cumple. Entonces, la vida matrimonial está presente más importante para nosotros, para que tú, Kiko, tú. Un matrimonio a base de oposición o el otro. Ahora,
Non si è di tre parti cammina, nostro visione fa birra con carni. Venga solo di birra con carni, nostro imbubisa, nostra sigi, e linea di pida matrimoniale. Non si va a di contratto, insomma, peore intera totalità, notaia nettamente e forza spirituale che mi stai. Nel matrimonio non si conosce tre fasi, no? Non si conosce fase, per esempio, di romance, o sì, delle fasi che tu costa vai pum, però non si conosce altre fasi, non tambe, natural, scientifico, non ampia in della totalità, però va comprimere in tre fasi. Tiene fase di problema, anto tiene fase di commitment, che sia un compromesso, o di un compromesso con la persona. Indonetamente, ne parte di e trapeja assibu con un dato momento, o trapeja pira un carne con la persona. O santos trapeja pira uno. Non so che si ore, ma c'è bonita, quando. Però, questa è muy. Non è di muy non lo pisa, conta per chi è un uomo. È un uomo che è un parte molto importante. Che conta il ruolo di un uomo? La conosco mi sanno qua, Genesis 2. Versículo 24. Entonces, nos persegui el hombre lo abandona a su tata y su mamá y lo uni con su esposa y no lo pira un carne. Pues el hombre en su posición mester tomó una decisión para ir con su esposa. Ahora, para nos comprender la totalidad de hombre más mejor, nos tengo que ir netamente en la Génesis 2:20. El hombre num dado momento, Deus atune uma tarefa. Tu rebece na mestre bem cerca de ela começar a mencionar buri, cucabai, cubaca, cultura, tipo de peste, né? Em um dado momento, é um bariparaco, não tem um igual com ele. Deus tem sua imensidade. E ora ha deciso di cumplire con il hombre sua necessità. Nel momento che ha deciso di cumplire con il hombre sua necessità, in maniera non sabe, la pone il hombre drumi, sacco un repci, sera il lugar e crea e muove tre sepa il hombre. Il hombre vuole contento e sa che la carne di mia carne, questo di mio beso. Pues el hombre ha aceptado en mujer como carne de su carne, hueso de su hueso. Hasta el punto de piña ahora. En mujer, en un dado momento, el hombre a la que distraí un rato. Pasó Dios en su inmensidad de visión, hombre. Ah, pero no come fue de palo. Seguramente el mujer también lo estaba pasando ese. Pasó el hombre, lo expliqué. Nos no puede pisar, porque prometo el mujer cuando crea Dios a pisar a Adam ese. En todo caso, Adam estaba tan alto que no más come fue de palo y pongo malo.
Na momento ku Eva anye den problema, mesura e consequência di morto a caia den pa emue, pa Eva. E o ponto mais importante de totalidade aqui, está com Adão, conhecendo o Deus sabe, conscientemente escolhe para entregar a vida para o pai que é mãe. Com outra palavra, está um amor imenso. Adam mesterta timpa e mue che la nenga pita. Si gicha e banda, quecha ki banda ku e mue. Pues, ta lógico tambe ku nos rompernan mester. Vivianos, no que tende palabra. Mita repetir. Mester. Entrega todo lo cual que nos tiene para nos mueve. Amén. Amén. Todo lo cual que nos tiene para nos mueve. Amén. Nos lo va a comprender en totalidad. Entende obviamente. Amén. Pues sí, entende obviamente. Ojalá me entende amén. Pero no está bien, bestia. Outra palavra. Ora que nós vamos bom, se nós vamos aqui totalidade aqui, nós estamos mirando com o propósito. Nós estamos mirando o propósito com o sermão aqui. Antonando dois. É para o meu propósito, tá? Para nos fija o que está em natureza de um homem. Para ele poder pensar que a mulher está morrendo para o seu. No peor hombre. Pero no sin experiencia que el hombre está morir y muere. ¿Verdad? ¿No se mira cuánto murió febrero de nuevo? A fondo de verdad. Las tú que un mujer murió febrero de nuevo. By the way, dos mujeres solo murió febrero de nuevo. Un dinán a que tenga vida. E sono dell'astra aqui, un pari luna passata. Qua bulla fai breve nuovo, non tappa tappa pa homber. Ta problema personal financieramente. Non si ora que mue qui per un relazione con nos, non sta cla pa entrega turcos, entrega vita pa i breve nuovo, así. Un costi locura. Però, non ti lucura. Passò a guardare fe il principio che Adam ha entregato vita eterna per il Pai che è muore, scorre morto, ta passò a metà di amore. Ora sei te parti. Adam nos dice carnal, riva cara de idea. Es un su deseo mester y taque da pai hombre. Nos conocemos situación en camina con el hombre no te dona el mío trato en el mue. Sin embargo, es el hombre, puta, el hombre y el mue su vida y. E perché da madre? E perché da se scoglio con lui? Chi ora che batte la porta di Emue e Moeta, da vi porta bene. In differenti situazioni, con anni conosce, come ti pensa, comportata, chi con la prego pensa, non con... E Homber non ti comporta su me di nessuna forma, sin embargo, Emue che da vi porta tocca. Pues la palabra de Dios está cierto. Él no es su deseo, no queda para el hombre.
Ora nos verá que cosa parte espiritual y cuál es la parte más importante. Primeramente, ¿sabes? ¿Quién tiene caso aquí? Si no sirve para pedir la parte espiritual, está el hombre espiritual. Papá, me voy. ¿Quién tiene caso aquí? Me cierta el hombre espiritual. ¿A ver? Cristo Jesús está el hombre espiritual. Pues honestamente, ahora que nos va a decir, y ya lo vamos a fijar y postran a través de la palabra de Dios. 1 Corintios 5, versículo 45. Para nos va a que morar de sí. Es bonita, ¿no? Con lo cual Adán así. También netamente un tipo de el antitipo que me está representando. 1 Corintios 5, nos sale ese versículo 45. Esto dice: no se sienta aquí. Así no está meto para escribir. E promegende Adam abira un alma vivo. E último Adam abira un espíritu de una vida. Pues netamente nos mira bíblicamente que el hombre está en dos Adam, que el hombre espiritual está en dos Adam. Es un atrece muerto. E otro da terza vida a través do Espírito. E agora nós estamos apontando os meses anteriores da quinta mãe espiritual. Agora nós vamos sair em Efésios 5, versículo 23. Efésios 5, versículo 23. A sombra é esposo a cabeça e é esposa. Não se vira com carne, é esposa, sorry, é esposo a cabeça e é esposa. Mescos con Cristo también está en cabeza y en iglesia. Pues en iglesia está en momento de Cristo. Ahora lo voy a decir, pero venga, o sea, ¿cuánto denominación cristiana? E ore da e noi di Gesù. In caso di non scorpisa un clan Cristo ti pensavo si potasti mami potava anche mi mandamento. Pues, la esposa of el mujer que está guarda Dios of Cristo su mandamiento no está su mujer. Anto opta pretendesi y ta mujer de Cristo, pero no está baisaite. Sa cubo no está baisaite. Pues, ahora nos va que en totalidad, para la iglesia, nos denos totalidad la iglesia. Maquita for the hombre, maquita for the mujer.
nos como iglesia hoy nos torna en mue de Cristo Jesús. Amén. Ahora e casar de Cristo Jesús. Que conosco, que está requerido de que caso aquí. Tem mesmo um condicionamento de uma situação carnal. Me mestre de um bom pessoa. Puta Cristo Jesus. E homem é mestre por ou mestre por exercer tua autoridade riba mim. Me não por pretender como está em casa de Cristo, pero me está assim e costa maneira, me está aí, está bom. Mas o homem pode comportar por maneira um baisaite. Baisaite não tem regra. Então a noite para passar cinco dias, depois ela pira vai, ela está atendendo qualquer outro ano, bolsa mês. Pero a boa como mulher de Cristo, mester aceitar sua autoridade movida. Amém. Um assunto de que, Senhor, me tem para botar também homens, pero me tem gana de pai me happy hour, né? Me tem gana de assim me costa, então, em trabalho assim. Capisei, quer dizer, ora o Deus tem sua imensidade a larga, põe a coisa que vive o papel que está tomando lugar tem passado, de Gênesis, planetamente olhar mais profundo para nós. Quando mira, e ore, o Cristo também anenga toda sua grandeza, toda sua glória. Pepapi se canos como emue. Pe entregar su vida para nos como emue. Pues no importa otro. Nos tengo que aceptar su autoridad. Amén. De nos vida. Amén. Ahora, tem situaciones también como. Nos pisa así, pero ninguém casa con Cristo. Op de nossa frei, no momento que você vai crunchar com Cristo, tem água de bautismo, nós não queremos. Não importa a moeda de Cristo. Nunca. Não, depois não é duro. Pera que a palavra de Deus te explica. Verdade. Pois a parte matrimonial está requerir como está bautizar. Pois te orei. Realmente botar em mulher de Cristo. Agora tem assunto de pirão carne. Essa aqui tem que ter um parte mais importante mas para nos compreender. Então o Bíblia tem um constante que nos nota explica lá que nos visa nos pueblo. Ando nos te queda extrañar con los pueblos a caer tempica sin tan amor principalmente nos jóvenes piramento de un carne tanifica na momento con mi tin un relación cubo un texto no me va a comentar aviso nos de 1 Corintios 6 18 pero primero para nos comprender 1 Corintios 6 18 la nos lesa 4:25. E da pisa nos assina. Vosso no saco, vosso corpo, não tá membro de Cristo?
Lori kita è membro nan di Cristanto, i hasinan pira membro di un prostituta. Di ningún manera. Of posso nosa kuesun. Kumunisu mes ku un prostituta. Ta un kurpa tune. Pasobra. E tapisa. E dos nan lupira un carni. Ora tieni dos. Quindi non sarà l'anda di iglesia. L'anda di iglesia bautizzare e después nos che dona netamente correa a otra gente. Perché in Cristo come o hombre tanto che dona correa a otra gente. E l'esco nostra signora di Eva, so Eva a che da ingannare. Allora nostra tem a posizione di Eva. Mira con Cristo che dice nostro amore. Matteo 24, versicolo 4. Matteo 24, versicolo 4. Che dice nostra signora di ora con l'apuntre Gesù, chi cosa segnala di subito? Versetto 3 sta pisando. Sorry, da cominciare fuori di uno, io non so comprendere quattro massimi. Gesù sale fuori dal tempio, sta attaccando a Biden. Canabai ora su discípulo nana bin cerca de ahí para mostrar el edificio nana de tanto y la contesta y avisa nana vos que mira tu recosta nana aquí de verdad mi debis esposo aquí nana lo no queda ni un piedra de otro lo no guarda para chapo y ahora que estaba la cinta y va a ser de Olegia discípulo nana bin cerca de ahí y avisa písanos ¿qué tiempo que costan aquellos sucedidos? ¿Y Kiko lo da el señal y por mi vida y el fin y tiempo? Desde Kiko Jesús lo dice aquí. Jesús está contestando y dice aquí. Mi rapa ningún gente no gana voz. Otra palabra. En el momento como será un pacto con el Señor. Ma l'anda di iglesia, vita virgen. Ma se era un patto con il Signore. Nel momento che va a quando vuoi tu gagna. Pa sombra. Gesù aspierta nos pa e assunto che va a quando vuoi tu gagna. Ora, netamente, è una ganancia di iglesia, dopo visa, però amico, mi stava da un differente homber e iPhone, ma che una differente iglesia, ya, a ora come da cerca Gesù, da come Gesù sta a seconda. Mira, esatto che è bonita di Gesù. Ora che Gesù ha accettato come emue di sua vita, non di ecosnan cubahasi e da tira na bocara. Netamente è un gentleman, pues Gesù ten tur totalità da porto nabo, ten tur situazione da porto nabo. Quando ti pensi, non si può glorifiche, amen, mio amico. Tanti non si può chiamare Signore. Quando ti pensi, metta di a proposito di parte qui. E parte spirituale per mi entregarmi completamente a mio esposo con Cristo Gesù per mi sta sommesso a te ten morto per mi ten un uomo e sto di scuola e carezza
come altro uomo. Realizar un gozo de vida, mi hermano. El título de mis amos. Mi nombre exacto. Mi paz en nombre de Cristo Jesús. No con